olen 8 ja Annika, sul on sünnipäev. Käes on sünnipäev, see on lõbus päev, saatas vanemaks, aga seks ei maks. Käes on kingi pak, laual uhke tort, keha higine on on, kurk on janune. Sõbrad kallid, tulge halli, teeme ühe gruppi kallis sünnipäev, sest on sünnipäev. Kuule Annika, palju õnne sulle sünnipäevaks. Loodan, et pead seda järgi. Või ma ei tea, kellega sa seal praegu ameled. Igastes õnne soojad sulle ka Märten, Boris ja Vlad. Palju õnne. Bravissimo!